arkadaşlar, bugün sizinle Subway Surfers'ta 101 skor yapmaya çalışıyoruz. Bu arada kusura bakmayın, bugün video birazcık gecikti. Ama neyse, başlayalım. Gerçi mıknatıs var da tamam. Neredeyse gidiyordum var ya. Of, çok iyi olacak şimdi altınları. Tamam, bir daha mıknatıs geldi. Ha, bu mıknatıs çok iyi ya. Şu saniyede puan gelmeyi ve x'e 2 katına çıkaran ve şu mıknatıs çok iyi ya. Ben o ikisini çok seviyorum. Keşke mıknatısımız olsaydı, şöyle her yerim çekerdik. Almadım onu ya, boşver. Bir şey diyeyim mi? Tamam, mıknatıs. Neredeyi söylüyordum az önce. Tamam, şimdi her yeri çektik. Ya arkadaşlar. Neyse. Şöyle şunu açalım. Tekrar oynuyoruz. Tamam, reklam geldi. Reklama atlıyorum. Tamam, şimdi bir daha oynuyoruz. Bugün 100.000 skor yapmaya çalışıyoruz. Tamam. Çok sevdiğim geldi. Şunu alalım. Tamam, çok iyi ilerliyoruz. Orada derken orada neredeyi söyleyecektim. Yani boşluk var zannettim. Mıknatıs var ama ben yine de mıknatıs bende biter diye. Tamam. Bir tane adam olsun. Arkadaşlar, bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Yani bunu söyleyeyim.
yerden sonra hipnotize oluyorsun sanki. Kaybediyorsun yani. Az önce de öyle oldu yani. Tamam. Şu şeyler benim en sevdiğim yerlerden biri. O trene atlamaca. Tamam. Arkadaşlar bu arada az önce aldığım kulaklık ne işe yarıyor yani? Ben çünkü bilmiyorum yani. Yorumlarda da onu söyleseniz çok mutlu olurum. Aldık 2x'leri aldık. Neredeyse orada bir ölüyordum. Bu arada 40.000 olmuşuz neredeyse. Yani 38.000. Abi daha 100.000'e çok var. Arkadaşlar bence azaltayım. Yani 100.000 olmayacak galiba. Bence 70.000 falan olsun ya. 70.000 bence iyi. Yani sizin için uygun olursa bence 70.000. Tamamdır. Çok iyi ilerliyoruz. İnşallah 70.000 oluruz ya. Bu arada arkadaşlar aranızda Subway Surfers oynayıp da böyle 200.000 300.000 skorlar falan yapan var mı yani? Yoksa ben mi kötü oynuyorum? Neyse yorumlara yazabilirsiniz istiyorsanız. Ben mesela 300.000 skor yaptım. Allah Allah. Neredeyse. Bu arada 70.000'e çok az kaldı. 70.000 oluyor. Ah be alamadım. 70.000 oluyor. Alamadım anahtarı ya. Mavi anahtarlar çok iyi. Hayır. Oh be. Neyse. Bu arada 70.000'i geçtik. Hedefimizi yaptık yani. O yüzden daha da ilerisini yapmaya çalışacağım. Tamam çok iyi ilerliyoruz. Çok iyi. Tamam şunu da alalım. Tamam. Altınları da çok iyi topladık.
Hadi 100.000 oluyor mu? 100.000 olursun inşallah. Tamamdır. Skoru tamam. 91.000 skor yaptık arkadaşlar. Bu videonun da bir videonun daha sonuna geldik. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz.